Oriente da Venezia a Santa Lucia e diretto a Verona Porta Nuova delle ore 10:23 ai marmi da binario 6. Attenzione!